Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду. Ваша кхелехь ву тӀагӀутан. И гархьама цу кхеле ваха мегар дуй аьлла. Ӏеламчу наха боху, иштта хьолехь ваха мегар дац, хӀунда аьлча и тӀагӀутан кхел иза, يستهزئون بدين الله боху, аьлча Делан динах боьлуш бу уьш. Муха боху аьлча, Делан динах уьш боьлуш, Дала шен хьукмиций хьукм де боху, وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول, шайн цхьана хӀуманна тӀехь къовсам хилча, дар-дацар хилча, аша и хӀума Деле охьадуьллийла боху. Дала бохучу кепарий, пайхамаро бохучу кепарий, Ӏалайхиссалату вассалам, къасте боху. Амма цара тӀагӀутций къастош ду и хӀума. ولا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيره боху Дала кхечанхьа. Хьо царна юкъахь хиъна ма Ӏайла, цара кхин хӀума доладаллалц боху. Амма Делан хьукам дӀа а даьккхина, кхечу хьукмиций охьа а хевшина хьукам ду бохуш Ӏаш балахь и тӀагӀутехь берш, уьш Делан динах боьлуш бу боху. ТӀаккха уьш Делан динах боьлуш болуш царна юкъе охьа а хиъна Ӏа йиш яц. Важа-м ницкъала дӀасакхоьхьуш латтош ву цара схьа а лаьцна, амма хьан и гар аьлла, и бахьана хилла ваха мегар дац цига боху Ӏеламчу наха. Иза а керстаналла хир ду боху. Цундела ваша гархьама аьлла, кхеле ваха мегар дац. Иза дин чуьра аравала кхерам болуш хӀума ду. Валлаху аӀлам.